Nah, tuh. Sudah sampai kita di pantai Pok Tunggal di daerah Wonosari, Gunung Kidul. Jadi kita berangkat dari rumah setelah makan sahur, kira-kira jam 4.15. Molor 15 menit dari yang kita jadwalkan. Perjalanan dari rumah menuju pantai Pok Tunggal estimasi sekitar 2 jam. Di perjalanan kita juga singgah di Masjid Al-Ikhlas di daerah Panggang, Bantul untuk melaksanakan sholat subuh. Masjid itu masih baru dengan konstruksi bangunan yang bagus dan modern. Masjid ini juga mempunyai instalasi listrik mandiri, yakni dengan memanfaatkan sumber tenaga angin yang didapat melalui turbin-turbin yang berada di atas bukit. Ternyata masjid ini didirikan oleh Pak Rudi dari Kupu-Kupu Malam Aksesoris Mobil. Nah, masih ingat nggak, Pak Rudi ini dulunya merupakan salah satu orang yang dipercaya oleh Pak Dahlan Iskan untuk mengembangkan mobil listrik, yang mana proyek tersebut telah dihentikan. Kita telah sampai di pos retribusi pantai di daerah Gunung Kidul kurang lebih pukul 6 pagi. Tarif masuk retribusi di sini per orang dewasa sebesar Rp10.000. Anak kecil tidak dihitung. Nah, dari pos retribusi pantai menuju pantai Pok Tunggal masih ditempuh dengan 25 menit perjalanan. Dan perjalanan ini dibayar dengan keindahan pasir putih dan ombak pantai yang menyambut kami. Mbak, Simsalabim jadi apa? Ini buat saringan. Oh iya, Paknya juga ada ya. Saya warna pink. Yang pertama, yang warna yang sebelah sini. Warna biru, bahasa Inggrisnya apa? Blue. Itu apa itu, Mbak? Istana Scout. Castle. Oke. Castle-nya ada warna apa aja itu? Biru sama hijau. Biru sama hijau. Ini apa ya? Castle juga. Mulai yang oranye ini. Ya, mulai yang orange sama ini sama semua ini. Ini namanya peralatan yang buat apa? Peralatan toolsnya ini apa aja ini, Mbak? Ini apa nih, Mbak, namanya? Ini yang ini? Tera, bahasa Inggrisnya? Shovel. Ayah, Adidi dapat gelang lagi nih. Iya. Iya. Bahasa Inggrisnya apa, kerang? Shell. Ini gelang. Ya, shell. Ini apa nih, Mbak? Ini? Yang kepiting. Iya, kepiting. Kepiting car. Crab. Warnanya apa itu kepitingnya? Blue. Blue. Yeay. Ini sebelahnya kepiting. Rumah host. Rumah house. Warnanya apa? Blue. Blue. Sebelahnya apa itu? Sebelahnya rumah. Fish. Fish. Warnanya Blue. biru juga ya. Terus sebelahnya fish. Kepiting. Bahasa Inggrisnya?
Crab. Warnanya apa, Mbak? Orange. Bahasa Inggrisnya? Orange juga. Juga. Itu sebelahnya crab. Ikan. Ikan. Fish. Ikan apa itu? Paus. Ikan paus. Bahasa Inggrisnya? Leo. Well. Oke. Ntar, sebelahnya whale itu apa, Mbak? Apa? Sebelahnya whale. Ikan paus. Sebelahnya whale. Ya, ini Lobster. lobster. Lobster warnanya apa itu? Orange. Orange. Sebelahnya lobster? Starfish bintang laut. Oh, bintang laut. Warnanya apa? Ungu. Ungu. Bahasa Inggrisnya apa ungu? Turtle. Purple. Sebelahnya starfish apa itu? Kerang. Kerang. Bahasa Inggrisnya apa? Shell. Shell. Warnanya apa itu kerangnya? Yellow. Yellow. Kuning. Kuning. Yeay. Aku mau gini. Ya. Udah bayar boleh bawa nggak? Boleh. Wih. Wow, Mbak ya. Mainan boleh. Tadi dibikin apa? Ada gua. Wow, ada gua. Halo. Ada gua. Aku udah dulu ya. Dadah dulu ya. Aku mau dadah dulu ya. Dadah, aku mau naik kelas sama Didi. Bilang apa dulu sama teman-teman? Di like, comment, subscribe. Yeay.